KBM fue creada en abril del 2010, con la intención de ser una fuente de ayuda en la barrera del idioma y con la misión de brindar puestos de trabajo. KBM se localiza en Lima, Perú. Por nuestra ubicación, somos un país que cada vez se inserta más en la globalización. Por lo que las transacciones, encuentros, fotos, eventos internacionales y ferias se desarrollan aquí. Lo que genera que KBM se ocupe del servicio de traducciones de todo tipo de documentos y el servicio de interpretación simultánea consecutiva y de enlace. En nuestro servicio de traducción brindamos traducción oficial, traducción certificada, traducciones técnicas y transcripciones. ¿Cuáles son los rubros que manejamos? Legal, médico, financiero, turismo, minero, tecnológico. Dado que tenemos una excelente área logística, hemos reclutado a los mejores traductores del Perú, con experiencia en el extranjero y en más de 15 idiomas: inglés, alemán, francés, italiano, ruso, árabe, japonés, portugués, chino mandarín, coreano, quechua y holandés. Nos preocupamos que la interpretación siempre esté al nivel de sus exigencias. Es por ello que contamos con nuestros equipos de traducción simultánea. Otros equipos audiovisuales que encontrará en KBM son: estamos capacitados para atender eventos abiertos y cerrados. Con experiencias en ministerios, bancos, clínicas, mineras, empresas multinacionales. Atendemos las 24 horas en Lima y provincias. No busque más, ofrecemos todo el equipo de traductores y cuerpo técnico. Nos desplazamos a donde usted esté. Nos diferenciamos por nuestro compromiso, interés en nuestros clientes, responsabilidad, eficacia, atención personalizada, calidad y costos promocionales. Ubíquenos en www.traduccionesinterpretacioneskbm.com o llámenos al 548-3803, RPM 943-2360-47 y Claro Móvil 989-14-64-84. También visítanos en Le aseguramos que su paso por KBM será satisfactorio. Porque en KBM somos su solución.